ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, te serye tayo itaalawas, anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Milyonaryo ni Antim. Ngam, apay nga empleyado na kalaang dito'y restaurant. Inalanak lang nga rudin nga empleyado na. Anyapay lang ti kayat mo. Kidawam kumaa nga imanihar mon ti daduma negosyo na. Dayta ti kamalik. Imbaga na iti nga igaad ko ti agadal. Tapno amok to ti agnegosyo. Ngam saan ko nga ingaad ti nagadal. Imbaga na dayta? Sinayang mo nga rod tinasaya tagundaway. Ay, nga rod Alex. Ito, may sak lang nga empleyado. No kasta, sayatan talata ti agtrabaho. Tapno maayatan kadatang nga empleyado na. Nalaing tamot nga gluto iti restaurant na. Amok akursunadan ni Jenny. Ngam lakyan may pare. Ikagumaak apagbalinan apudpud no a babae. Nga ta, ang mga danugan na ka no armam. Iti damo laang siguro. Gaminto nagbaybayag. Imbes adanog, arakupton. Mayad na ito'y asubay-bayan na. Noon niya ti sumaro na mapasamak. Agbaligi ka nga ta. Iti tarigagay mo. Awan pa panan na. Basta nanusak lakit di. Mayat apadaanan ti sumaro na mapasamak pare. Kahit sa pala kumaa, tagbaligi ka. Agdinamag ti kinabak nang ti balo akabsat mo. Apaya sikakat marigrigat ka, paray. Mas dawak mo, kabsat ka. Nagswerte ti negosyo na. Kawa mga rod, anak da, itinatay nga asawa na. Sanaya kukuha na ti dakalapas da ka pagababangan iti agdudo mga opisina kan klinika ijay syudad. Wan, paray. Agasam nga ti maalala na nga abang. Ay, mano nga opisina kan klinika ti aday ti day apas da. Mano nga tatiyabang dagijay. Riniw-riw Ay, nagdakal siguro ti kwarta na iti bangkwan niya. Pare, dumawat ka nga mina iti kwarta na. Tapno mairanod kamay. Apay, adi ka matagtagari di tasuli, Dalmasyo. Malagip ko timbaga ni Tomas. Kasano nga ta mairano dak iti kinabak ng tikabsat ko? Kasano ang mairanod ka? Kat imbaga na payla iti nga idjam tinalabas nga arak. Ngam di kamot dingag. Ay, saan nga arak ti pampanunutag ita? Ti kinabak nang. Di nakakayat nga ikan iti nagbambanugan na. Gaputa ipanmula ka no iti arak. Sino nga tati pangipatawidan na ngay? Intun agkapsutan. Aywan anya. Kasano nga ta dagiti pasdek kan dagiti daddo mapay an negosyo na. Dayta ka nga rap. Ano tinegosyo na? Idinto tad agrigrigat tayo may. Ay, madya silang. Nasa uti kayem tanga abogado, nga ada kanu plano nga agaramid iti last will and testament mo. Wen, friend, adan to ibatik para ka nagiti ubing iti balay ampunan. Nasaya at ngarod, tapno isupay a pangalaan ka dagiti usaran dagiti adda iti bahay ampunan. Kat si kanto ti makaam mo amang ipamanihar iti daddo maan negosyo. Tapno saan amaungaw adi na oras. Ipatawid mo kadi kadagiti kabagyam ti dadduma. Iti maysa a kondisyon. Anya dagita a kondisyon? No saanen amamartak ti kabsat ko. Ken no adda matino ang mga asawa iti tomboy akanaka. Nakapasyar ka met, kabagis. Itaman pa'y
Ay, makipagpakaasi ako makabagays. Anya ka di ti masapol mo. Amok ka ba ilam ti mang tadmanan iti pagpuunak ko mga agnegosyaw. Sinayang yung amin, tiim mo na nga inted ko. Nagistor kayo ijaayan nyo, ngam na bankrupt. Gapo, iti kinamamartak mo. Ay, saanan ang maulit ka bagay? Marikna kat agkapsut akon. Kaya't kayo apatawidan. Ngam iti maysa a kondisyon. Anya ngay a kondisyon ka bagay? Aramidag. Kaya't ko amaamuan dagiti kondisyon mo, tapno mapatawidam ti kabsat mo ken kaanakham. Nulakat aglimpyuda. Saan nga agbartak ni ading ko, ken makiasawa iti mapagtalkan a tao ni Jenny. Imposible akayat na ti makiasawa. Malaksid no babae ti asawaan na. Jak annugutan ti kinatumboy na. Kayat ko nga aggunay akas pudpudno a babae. Lalaki kit din dagiti barkada na. Agin inom ka dimot, akas iti amana. Jak laam mo, tadyak mat bambantayan. Kunak idi apagadalek, tapno adamot maiturpos na, ngam dinak impangag. Ita, cook iti restaurant ko. Kabalay mo ka di? Idi, ngam pimanaw, tadyak kayat akanayon amaladaw nga agawid iti rabii. Di na ngamin kayat ti mabibiyangan. Imbag ta nagawid kan, Ginay. Apay ka di, tatang. Kasla da kayat mo nga ibag. Tapnoad da kano itad ni antim atawid mau. Makiasawa ka iti lalaki. Anyo? Ha? Lalaki makiasawa iti lalaki? Babae ka! Maggargaraw ka lalaki. May isa ka tatang. Nay! Basta, lalaki Na. Ay, kasano kumangay titawid mo na pagtulagan mi no kastamay. Kasano kuma, tatang? Masapul nga raw na makiasawa ka iti limpyo a taaw. Dahil ito, ti saan ang mapasamak? Babae, ti asawa. Ay, saan nga nugutan ni antim day ta? Ay, dakes ka na ti makirelasyon iti padam a babae. Nagpintas ka mat ita, Jenny. Tala ka man. Anya na pintas. Guwapo ko naman. Ti gwapo, para iti lalaki. Tinapintas, para mat iti babae. Amo ka. Apay nga bagbagam day ta kanya ka. Apay nga rod amasuron ka iti imbagak anapintas ka. Na, sang kadagulit na. No saan kalagayam, nagdison tigamgam ko di tarupam. Si Kamet. Agpay sumati bagbagak Ha? Maminsan pa'y abaliksam. Tatalagang agdison tigamgam ko. Ay, day talagamgam mo ti sangkasaon. Hanggang sapay lang ko na. Tadumteng to ti aldaw ang makaamiris ka. Kasano ti kunam apanangalokoy mo ka ni Jenny ang makikalay sa iti lalaki. Ay, day ta nga rod ita ti parikaut. Ipeteng na mo't alalaki ka na. Imbis nga dadata mo't a babae. Ay, di tamot mabalin apilitan ang makikalay sa iti lalaki. Wan ngam sayang nga rod ti tawidin na kani antina. Anya ngay nga rod, ti maaramidan ta. Ay, masapaw lang makaaramid ak iti adang tapno patawidan ni kabagays. Adda ka diin karina nga ipatawid na ka ni Jenny. Adda nga rod. Adda nga rod imbaga na mo't a kondisyon. Ngamsaan ang mabalin apilitan ta ti anak ta ang makiasawa iti lalaki. Narigat ti kasta, lakay. Madlaw ko man nga da pakariribo ka amparay. Ay, tingarod kakaiso na nga anak ko ti parikot ko pare. Na, apay pagparikutam ti anak mo, pare? Kasano ang mapilit ka wa makikalay sa? Apay ko mapilit makikalay sa. Lakihan mo ti anak mo.
Imbag no at damayat a babae makikalay sa kenkwana paray. Saan narumbang a babae ti asawaan na, paray? At dadamanin nga awan lalaki mangikalay sa kenkwana. Talakiyan mait. Imbag no kayat na ti makiasawa iti lalaki. Ay, sayang, tinakil ang matawid ti anak kaw. Ha? Anya ko mati pa kay naigan ti tawid? Kan ti panakiasawa na? Ala. Ituloy takit ti tagay paray. Apay nga imbagbagam ti may papan iti panakyasawa, ken tawid, ken ni Tomas. Napaimbaga kaya. Awa malagip kaw. Ay, dayta ka tano nakainom kan iti arak. Uray saan arumbang, matangab mo. Ang magpaisumait. Ay nanod, dala ko mamayat ang mga asawa ka ni Ginay. Uray at damayat, no saan mo't akayat ni Ginay. Ay, kasaritak tupay ni Ginay itinalapat. Anya, mandaram ang makiasawa. Ay no kasapulan, di aramidag. Saan nga ta nga at damadi nga ibo nga dayta? Ay, sayang titawidin ti anak ta. Ay, dakil akinabak ng dayjay. Dakil apasdag nga ado ti opisina ken klinika nga gababang. Kayat ka makasarita, Jenny. Umay kanto ija balay. Ijay balay yung ante. Saan nga ijay opisina? Apay, di mo kayat ti umay manen ijay balay. Kay kayat mo kit din ti agabang. Agyanak manen ijay balay mo, ante. No kayat mo. Umay ka pumasyar. Taadanas ken apagsaritaan ta. Sige, ante. Umayak kalpasan ti trabaho inton malam. Namnamaak ti umay mo kaanakan. Amangan no adamanen mangawis ken ka itibar. Kat isumadan ti papanam. Saan, ante? Umayak to inton malam, ijay balayong. San ka di nga imbaga ni Antim itay bigat, amapan ka ije balayda? Apay makitultulag ka ama panagpasyar. Ngam kasangay ti may sagayam. Ti kasangay kat maminsan lang iti makataon. Idinto ta mabalin kumatlat ta ti mapan ijay balayda, ante. Iti anyaman nga oras. Ay, paayam ka ditikid daw ni Antim. Saya atam kit di ti makilangan kini Antim. Awan anak na. Di mo kayat nga ibilang na ka nga anak? Kasano? Kat pilitin nakmit ngamin nga bestida. Pakibiyangan namin. Iso ang pimanawak iti balay na. No siyak ti sika. Una aktibilin ni Antim. Amangan no importante ti baganaken ka. Importante nga ta. No kayat mo, kaduan ka amapan iti balay ni Antim. Ha? Alangan nga rod. Hello, Andi. Umay kakadi, wadno saan. Umayak, Andi. Adda kaming itidanan. Adda kadwam. Ni Alex, Andi. Kunak no asino itayan. Sige, umay kayo nga rod. Sige, Andi. Madamdama lang. Adda kaming dito. Imbag taimay kayo. Kunak no saan kan nga umay, Jenny. Sorry, Andi, ha. Naladaw kami. Adda ka di ba kayo? Kwa. Inton maminsanan ti ibagak kuma. Adamot bakanti asilid. Saan nyo kadi akayat ti agyan dito eh? No siyak akit, kayat ko, ma'am. Nagngina ti abang iti kwarto dito yung syudad. No, saan anangina ati ko nayo ang kwarto? No tumulong kayo lakit di nga agtalos. Uray libren. Basta da kayo, adwa. Kayat ko, ma'am. Mayat kami tayo, Jenny. Libre ko naman. Agpanunot ka, Jenny. Nagyan kan dito'y idi. Ngampimanaw ka. Kay kayat mo ka ditagian iti sabali abalay. Natalgad ka dito'y. Dito'y tanagyan, Jenny. Kaasimot ni ma'am. Katulong laang ti kadwana dito'y.
Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, marigriga ti kasasaad da Dalmasyo, kat milyonaryamat ni Florentina akabsat na. Kabayatan na, nagsaritaan da Florentina kan tigayem na as social worker. Ti maipapan iti mapanawan nanto asanikwa. Kat dita, kinasarita ni Florentina ni Jenny akaanakan na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. No tumulong kayo lakit ting agdalos, uray libren. Ay, kayat ko, amam. Jenny, mayat ka man ten. Libre ko naman. Ang panunot ka, Jenny. Nagyan ka idi dito'y hinggang pimanaw ka. Kay kayat mo ka diti agyan iti sabali, abalay. Kuwanti, agpanunod akpan. Hoy, Jenny, apay ngagpanunot ka pa'y. Wen ko namon. Makitan to, ante. Awan ka diti imbaga ni Ginay no kaano manen nga agawid ditoy. Awan mo't lakay. Adda ka di pa kasapulam kan kuana? Kaya't kaw nga ibiro kan iti mga sawa. Nalakaayamot dayta. Apay kasla ubing nga ipilit mo, abaduan iti oray di na kayat abadaw. Ay, no mabalin la ko mga isublik ti kinaubing na. Tapno mabalin ko nga ipili ti kayat kaw. Ay, aramida ka. Imposible dayta ibagbagam. Sayang nga ron ti tawidin na. No saan ama aramid ti pagayatan ni Manang. Ngamtay ko na kon, di mo mabalin apilitan. Tagay mo, pare. Ay, pwede. Ada ka din na panunot mo pang sulbariti parikot mau. Daka di dagiti parikot ko dakdaka matam. Ti gatang ko iti arak wanaw. Ti may papaniti pandaki asawa ti anak mo Ay, yak pa'y nakasarita ti anak ko. Tadi na kayat dayta pagsaritaan may. Naglaka sulbarain. Mangala kayo iti agpamarang nga asawa na. Agpamarang? Ay, masapol amakita ni Manang amakikalay saan alibin. Ay, kasta ka de. O di mangtulag kayo iti kakalay sana. Ay, day tagaron ti pariko, tadi na kaya ti makikalay sa iti lalaki. Ang saan mo da mapalubusan? Babae iti kalay sana. Nakaikadeng ka din? Ngagyan ka iti balay ni Antim? Numabalin. Diyak kayat yan ijay. Ipilit nan tumanin ngagbistida. Tamapan kami kanong makimisa. Agtalungdungak pa'y kanong. No way. Angam saan mo't adakas ti ibagbaga ni Antim? May sa kamit asan ang makawawat. Ngam adadag iti banag apagisman tayo. Asan arumbang asuruten tayo. Anya ti kayat mo asawan? Ipapilit mo alalaki ka. Ngam tigtignay mo lang ti lalaki. Tati kinapudno na, babae ka. Agtal na ka ni. No di mo kayat at tumayab ta sangin. Ha? Maiturid mo apatayaban ti sangit? Panawan ka man langan. Kumusta nga? Iti tarigagay mo ka ni Jenny, pare. Ay,
Nakaro pa'y lang ti kinatumboy na. Ngam ikagumak pagbaliwan. Mapagbali mo nga ta. Ay sus, amangan pa yun dumanog. Kinubuok na langan kat pukis ti lalakay. Sapay kanayon ang nakalesles ti polo na. Uwan nga rod, amin atig-tig na yung kasla lalaki. Sayang. No agtignay ko maababae, nagpintas ko ma. San met, tainton ibagak, ngagpakababae. Kasuron na kadagos, kat panawan na. Nagado nga min di tasik siya babae. Apay nga min nga anusam day jay alakyan. Ay, tsaka mo pare. Ngam nakayawan na iti kinapintas na. Uray lakyan, napintas met. Ang mga ninton arma, agsasaro no adanog ti ipasabat na. Sika ti makitak akasingpetan akadwa ni Jenny iti restaurant. Adda pagsaritaan ta. May papanitian niya, ma'am. Nadlaw ko anakaanos ka iti kaanakak. Uray no kanayon nakaasupladaan. Gayem ko ngamin, ma'am. Adda napatag apagsaritaan ta. Ngamkid dawak asaan ko maamaamuan ni Jenny. Anya ka di day, ma'am. Numabalin ko ma, kat pagtinulungan ta apagbalinan apod no ababae. Jak ngamin umanugot iti kinatomboy na. Kinapudno na, ma'am. Irugrugik. Ngam talaga atumboy. Kasta ka di, Barok. Ikagumaam, tapno magunod mo ti tartarigagayam. Ngamkid dawak, asaan ko maamaamuan ni Jenny, tinagsaritaan ta. Mangnamnama kayo, ma'am. Agigyan mo't gayam ni Jenny iji balay ni kabagis mo. Nakanakam mo lang ti salbag iji atumboy. Pay nga ta, nagbalin mo't akas jay ti anak ta. Salbag iday. Ipapilit na kiday na lalaki ka now. Ay, nagpintas pa'y mo't. Kasano nga ta pagbalinan a babae ti riknana. Babae mait. Masaya nga nak ititawid na. Saan akayat ni manang mo ama aramat iti awan kasuskan na, tinagbanugan na. Kaya nakidi nga itulong iti ampunan kanda dumapay. Aha. Naibaga na nga amangan ka no aramaten yung agama iti pagbasulan ti ited na atawid. Nay, apay, anya kumama pagbasulang ngay. Katitid bisyo yu Na. Aramaten nga ni Jay ni kadag iti babae ti kwartana. Iso asaan akayat ni manang mo apatawidan. Kayat ko apagbaliwan ti kaanakak iti kinatomboy na. Tarigagayak ti panagbaligim, friend. Agyamanak, friend. Jak ngamin kayat jay pumanasyar akadwana ti rupat kwarta a babae. Amumot dagiti agtutubo itan. Naduktalak amapmapanda iti bar. Kat iso ti mangiliblibre kadakwada. Daytan ti madi. Maungaw ti sapul na iti kasta nga aramid na. Wen nga rod. Jak kayat akadag iti babae ti pangipanan na iti kwartana. Kayat ko nga itulong nalangan kadag iti agkasapulan. At damot kat di karbangam no kasta ti kapanunutam, friend. Ti mangidurar iti kwartam iti bahay ampunan. Kanda dumapay nga agkasapulan. Timbag, tasimbang petkan, balasang kaw. Nagalas adang ganday tayong bagayo, balasang ko, tatang. Itaman pa'y. Ay, kaya't wadeng manalayang ti ibagat. Kaya't sapay lo kumata maawat ambuan. Anya launay ayaday ta. Kasla na patag launay. Talaga na patag. Ay, di mo't amom ti dakil apasdak ni Antay. Ado matipasdag na, tatang. Anya ka di kadagijay, tidakda ka mating yun.
Tingay adda klinika, kas kadadaduma pa'y apribado nga opisina. Apay ka di dagi jay, tatang. Ay, nasa ni Antim nga ipatawid nantukan ka. Ngam iti may sa kondisyon. Anya? Unay day ta arabak yun, tatang. Imposible nga ipatawid na. Dumag ka, tay baga. Nagawid ni Jenny. Saan ka di pa'y asimbangpet? Saan pa'y mayat, ma'am? Kat, kumusta ti plano ta? Sana ka sumuko, ma'am. Mapaamon to pa'y tinaatap nga ayop. Taon tulakit din. Huwan. Idi ngamin, nadlaw ko atong boy. Pinadas ko at tinubngar. Ngam, isumatan ti ipapanaw na dito balay ko. Iso ka diya saan ang nakaturpos iti panagadal na, ma'am? Huwan, tanapan nagbirok iti trabaho na. Kati dinagkita kami, imbagak nga umaylangan iti restaurant. Isumatan ti panagkita mi, ma'am. Idi armag ko ma, tanagpintas. Linayatan nak iti danog. Kasta ka di. Idi ubing, di na ngamin kayat timunmunye ka nga ay ayam. Palpaltog, palsiit, kan dadumapay nga ay ayam ti lalaki ti kayat na. Inlawlawag mo samot ti kondisyon ni kabagis mo kan ni Jenny. Wan, ngam sana matagtagaray. Jak mo ano nya tisimken iti panunot na. No tarigagayan na ti kinabaknan. Aramiden na ti kayat ni Antina. Wapay mga dapay la kondisyon na may. Ay, no kaya nakumatimang tad itid na latan. No saan mo kumabi ng crap ti damo nga inted na. Ada ko mapanagtalak na kan ka. Jak mat nga ron ni namnama, aga po iti kanayon mi apanaginom kadag iti kakadwak. Kahit maguyod ti punan, aginggat na bangkrap. Imbagak ngamin kan ka, asaan mo nga ipainom, kan ipapulutan dagiti lakaw, ngam de ka matdimngag, anya ngay, nabangkrap! Manipon si mangpet ka. Nakaululimag ka. Ada ka di parikot mo? Dala pa kariribukak. Ada ka di maitulong ko? Tsaka mo, talaga ang mariribukan ako. Kasano ang matulungan ka, no di mo matibaga. Rumbang ka di nga ibagak daytoy, Alex. Weird nga min. Awan ti weird kanyak, no may papankan ka. Awatag amin, basta ibagam. Ikanak man pa'y iti sumagmamano agundaway nga agpanunot, no ibagak wano saan. Naunag sakit iti parikot mo ah. Talaga na unag, tadyak pulos matukod. No kayat mo nga agbaliw ti masakbayam. Tung palam dagiti kayat ko amapasamak. Nga manti, awan ka diti sa bali a kondisyon mo. Dayjay laeng ti kondisyon ko. Kayat ka ngamin nga ilisi iti pagbasulan. Maibilang ka di abasol ti kinatawak. Saan abasol no anyaman ti nakaiparsuaan? Apay nga rod nga ibagayo adiyo kayat ngagbasol ak anti. Ti basol kat no agaramid ka iti maikaniwas. Nang runan no ammom lang arudan adakas kat aramidem pailaan. Anti, naragsakak no babae ti kadit ko. Awan dakas na no agkukuyog kayo akas babae. Angam, no ipasyar mo ida, alalaki ti pagarup mo di tabagim. Daytan ti madi. Mawatam mo't siguron ti kayat ko asawan. Alex, anya ka di ti ad-adda asurutan. Ti kinabak nang wano pagragsakan. No siya kamay sa, jak tarigagayan ti agragsak, no pagbasulan met. Awan ka di ti karbungak nga agragsak. Apay na ibagam na ita.
Amin na tao, at nakarbangan na nga gragsak. Ngam apay nga rod nga ibagada a basol tar aramidak. Agsipod ta babae ka, ngampadamot a babae ti pagismam. Awan nga rod ti sumgar adot-dot ko iti lalaki. Agsipod, taday ta ti adday ti panunot mo. Ngam di mo matpinadas. Pakpakawan ti mang padas. Ti makirelasyon iti lalaki? Ha? No way! Ay, awanen ti maaramidak. No dayta ti kapanunutan. Ngem sapay la kuma, tadumteng to ti panawan, ama kaamiris ka. Nakapanunot ka din iti umnaw nga aramidam. Napanunod ko nga aramatan ni Alex, tatang. Tapno matawid ko ti kinabak nang. Ure niya dita napamuspusan. Basta maipatawid kan kadayjay. Ang kasano nga ta nga ibagak daytoy kini Alex? Kaya't ko amamuan. Noon niya ti ibagam iti dayta nga Alex. Daytay ta ti pagtinulungan tayo a panunutan, tatang. Saan nga ta may mayat no agtulag kayo nga dan tubingay na no agbaligi kayaw. Agkalay sa kami kini Alex, tapno maitad kanyak ti pasdak, kasta, tatang? Kinuday ta ti pamuspuson di kasaritam ni Alex. Ngam ti parikot, kayat nga ta ni Alex. Umanugot nga tanto ni Alex, iti ibaga ni Jenny. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nagnaed da Jenny ken Alex, iti balay ni Florentina. Nasao ni Alex ken ni Simon, nga ikagumaan na pagbaliwan, ti kinatumboy ni Jenny. Kinidaw mat ni Florentina ken ni Alex, at tulungan na daytoy, tapno mapagbaliw da ni Jenny. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Makikalay sa akadikin ni Alex, tapno maitad kanyak ti pasdak, tatang. No day ta ti pamuspusan. Kaya pa'y kidinasaan. Ngam ti parikot, kayat nga ta ni Alex. Kakasaritam no maamuan ta no kayat nawon no saan. Ano? Kasaritak to ni Alex. Inton makasubli ak iti restaurant. May papan iti dayto abanag. Panya nga iti ibagam. Alo kuya, nga oray agkalay sa kami. Ngam agsina kaming tumulang. Inton na ipatawid ang kanyak ti dakkel apasdak. Ay, sigurado adi na kayat. Ta saan ton ang makaasawa no si aasawa kang ka. No irabak nan tumanan anapintasak. Agpamarangak akayat ko. Tapno iyawis na ti panagkalay sa amin. May mayat pay. Saan pay nga ita? Tapno saan ang makadlaw? Huh? Kung waray, agpakipot ka basit. Sige nga rin, tatang. Aramidak daytay bagayo. Nagpintas kamot itan, Jenny? Yamanin timang surdo kanyak si ka Alex. No awan lati kayat ko kan ka. Gisnugan ka manan. Ha? Adda pa nagayat mo kanyak? Saan hasta ti kayat ko asawan? Loko. Anya nga rin ti kayat mo asawan? Saan ka di nga imbagam, nga adda kayat mo kanyak? Pudno nga imbagak nga adda kayat ko. Ngam saan ka ngay ayatan? Nga masursuro ti panagayat, saan ka di? Agtal na ka man.
pulos asa anak nga agayat iti lalaki akasken ka. Asino nga ro ti ay ayatem? Siyempre, may chicks. Saan kat akasken ka a lalaki? Ngem saan kayo ang makapagkalaysa? Kan makapagpamilya no babae ti ayatem? Anya ka di nagsaritaan nyo ka ni Jenny. Barang no kaya ti katrabahuan na ti plano may. Anya ti plano yo ako nam. Barang kaya ni Alex na makikarlaysa ka ni Ginay. Anya? Makikalay sa iti lalaki at di na ayayatan. Plano ni Ginay nga isina na kalpasan a maitad kan kuha na ti dakil apasdek. Ay ngam panang loko day takan ni Alex. To kasta ti aramidan ni Gine. Kaibingayan ng tumit tapno di na makungkuna. Ay, gapo iti tawid. Makapanunot kayo pa'y kiden iti saan arumbang. Pagbiyagan nga rod amin a kinasirib. No di ka gunay, awa na, di ka biyag. Ngam no mga ramat ka iti tao, tapno laeng magunod mo ti tarigagayam. Ay, sabalin asaritaan day ta. Sa nabalay, ikantaw iti tangdan na, tapno di na magkongkuna. Kumusta nga itay balang asabsabungan pare? Unay katabalangan. No sisiitan ko maabalang. Adamat siit ana ikat kon, bro. Ay, mangrugi ka ro din Itapay lang. Kalika gumakaw, ti pa nagbaligay. Sapay ko bro. Idi kinidayak idi malam. Di na kon linayatan iti danog. Nagdilat met. Isumil lagay makunam nga dasiit na naikat. Uray kaskasano, naikanak iti sangkabasit anam nama. Ang madupay as iti katam, sakbay ang mapuros mo ti sabong. Ikagumak nga ikatan amin dahi ta asiit. Ay wana, tapno awan ton ti makasiit no purusan. Madlaw ko kat mariribukan ka, friend. Adda ka di parikot? Adda ngamin masapul dagiti ubing ijay bahay ampunan. Awan pa'y pundo. O sige, mangtedak iti donasyon, friend. Ha? Agpaiso ka di, friend. Ay, sika akanayon ti mang sulsulbar iti parikot ti bahay ampunan. Adon ti naitulong mo. Amumbeten, awan anak ko. Dagiti ubing iti bahay ampunan ti imbilang kon nga anak. Iso akanayon anaduras ti negosyom. Taamo ti apo ti pangipanam kadagiti sapul mo. Pakaragsakak ti tumulong. Ngem no maaramat iti awan kaus-uskan na abanag. Jak pulos ipalubos. Nalpasan ti oras ti trabaho ta. Mabalinta ka din ti mapanagpasyar. Sa dino kumangay ti pagpasyaran ta. Uray sa dino dita nakayat mo. Sika ita ti boss. Sige, mayatak iti damo a panagpasyar ta. Sino ngay nga ti kadwa ta? Masapol ka di pa nga dakadwata. Amuta man ti papananta. Sa bagay, nagmayat kuman no babae ka akadig ko. Babae ka nga rod. Tigtignay mo laang ti lalaki. Tal na ka. Di mo kayat ni babawik ti panagpasyar ta. Anya? Ti kano tao amang ibabawi itinalpasan nga inkarina, napaglan nga ulbot. Oy. Awan pa'y inkarik asaan ko at inumal. Di mo ibaga, ada ito itidamo, adi mo tong palen. Ha? Ulbod ka, no kasta? Ha? Oh, itaman pa'y anala daw kayo anagkuyog asim mangpet. Kuante, napan kami nagpasyar kin ni Alex. Agpaiso ka di, Alex? Wen, ma'am. Agpaisutin baga ni Jenny. Kasta ka di. Kinidayanak ni Alex. At kayat na asawan. Sige, ante. Ina ko ni gisilid ko. Kastak mo't, ma'am. Mapanak matan iti silid ko. O sige, uray siya kat mapanak matan iti silid ko. Nay, si kamot ti masabat ko, Jenny.
Nagawit ka mat gayam dito'y lugar tayaw. Uy, tata, napanak mo't nagpasyar ay iti balay mi. Adda na saya at apagtungpalam no kaskasan na basang. Ha? Anya ti kayat yung asawan, tata. Amok ti amin basang. No adala ko maputot. Kau alalaki. Isan ti asawaam. Bastos kayo alakay. Ah, Apay kumamaki asawa ngay. kat day talang mo ti pamuspusan. Napaikid din na saan. Ay, diyak kaya ti makiasawa iti lalaki, tata. Mabalin nga raw da mga asawa ka iti babae. Kasanungay. Basta. Sige. Panawan kayo manlangan. Ha? Makapasun. Tatang, anya ka di timbagbagayo kini Tata Tomas. May papanditay. Iti asawa, kantawin. Ay, pasensya amon ni tatang mau, anak. Idi ngamin na bartag, tila imbagbaga kan ni Tomas. Unay kayo matin tatang. Tala inlaw-lawat yo. Agwaras day tadamang. Kababay. Jak mo na ibaga gayam. Unay ka dito ang iwaten ay tanalawat launay no makainom da tao. Tapno ngamin, saan ka nga aglawat alaklakayan? Saan kan nga agbartag? Daytan to matipaglaingam. Agsakitak nga raw nawan alkohol iti bagik. Sa pulen ti agas ti banaw ken dudukot. Nagko na nga agas ti arak. Ay, kino alkohol ti pagbugo amin a tao, idi tsimpo ti kubed. Isu nga agas ti arak, oh. Pagbugaw, saan kat nga inuman? Sa bali jay arak, tada sa bali araman na. Nalao kan lang iti alkohol. Isardeng mo man pa'y dahi ta panagdaldalos mo. Takasarita ka pa'y, Alex. Ha? Anya ka diti pagsaritaan tayo, ma'am? Barok. Adda ka di makita wenno mariknam a pagbaliwan ti amin. Umamamo mati ni Jenny, ma'am. Saan akas idi? Akas la naatap nga ayo. Kasta? Sige, ituloy mo lakta a pagbaliwan. Syakto ti aggasto iti kalay sayo no agbaligi ka. Araramidak ti amin. Saan aga po iti tulagan ta, ma'am? Ngimkit di, ay ayatek ni Jenny. Isungay kagkaguma ka pagbaliwan. Sabay ko mga rod, tagbaligi ka, Barok. Kadkas na kunakon, siyak ti aggasto para iti kalay sayon to. Agyaman ako ni kada kayo, ma'am. Siyak ti rumbang nga agyaman, no mapagbaliw mo ti kaanakak, Alex. Iparipirit mo ka di ka ni Alex ti planaw. Nagpamarangak nga imamukan ko na, tatang. Nagpasyar kami pa ya. Ituloy mo ti agartista. Into ni baga nangakalay sa kayaw saan kan nga agkadkad. Wen ko na madagos. Ngam sunggar latamat ti dot-dot ko no kasjay akibinan na. No saan la aga po iti tawid. Talaga nga iwadag ko kumakal no kibinan na. Ay, maday. Di mo aramidin ti kasta. Aganos ka, tapno matagi kwata ti baligi anak kao. Ay, sayang ti riniw-riw apira. Anya pa nga ino di kasta, tatang. Ngam no saan aga po iti pira. At yung agpamarangak akayat ko dahi ki at tao. Sana balay, tamabalin mo ba't nga ipaanal, wano ipaawan bisa ti kasaryon tao. Nabayagtan nga agday-date. Awan ka diti maawatan. No apay akanayon ka nga i-date. Adda ka di kayat mo nga ibuksilan. Ibaga ma, tanakasagana ka dungog. Nabayagan nga da panagayat ko kan ka. Ngam no kayat ko nga ibaga. Layatan nakmat. Napudno ka kadimit lang itiday ta ibagbagam nga ayat. Napudno ka talaga. Napudno mat lang dagita nga ibagbagam. Itkanak pa nga rod iti sumagmamano agundaway nga agpanunot, Alex.
Itid ko amin kang kaagundaway. Kasta ti kinapudnukan ka. Pagserbian ka, iti amin a pusok. Nagsudin day ta ang puso. Wen, tati pusok, kat para kan kalaeng. Iha, adda ka din relasyon nyo kan ni Alex? Awan, anti. Ay, ko. Uwan, anti. Anya ti kayat mo asawan iti wan. Ko, anti. Sinong bata ko? Oh, Diyos, kitikas to. sinong bata mo kunam? Ngam apay nga rod, akas lasaan ka anaragsak. Mapilpilitan ka kadi. Iha? Ay, ko. Saan mo, tanti? Nasaya at nukasta. Kayat yo ka din, apagtulagan tayo ti kasaryo. Kasaradakos, anti. Anya pa'y laang ti urayan nyo. Tapno maipaayan na kamin, iti apo ko. Apo ko adagos, anti. Nay, apay kasla mariribukan ti langam, Kasano mga mintatang? Kuna ni anti amagagaran kano amaadaan iti apo ko. Asino ka no, timangtad kan kwa na iti apo ka? Asino pa'y ngay, no di siya kano nanang. Saan nga imposible? No makiasawa ka? Makikalay sa gapo iti tawidak. Ngam di na kayat asawan agsikugak nanang. Adda lalaking agsikugan. Apay nga ipapilit mo aya alalaki ka, anak ko. Naan-anay di kinababae. Intun kun, imbabawit ti sinalbag akasar. Nay, dakasay no ibabawim ti kasar. Kasanungay mo ti tawid. Nakaumayak, tapag saritaan tayo ti maipapan iti kalay sa manang. Kasao tayo dagiti dua, no talaga nga umanugot dan nga agkalaysa. Kunaman ni Jenny nga umanugot ka no manang. Kaslag babawi samet. Saan anak kasagana? Ay, anya. Nay, apay ka nung agbabawi nga Narigat met apilitan tayo. Ta bukod na a desisyon dayta. Naya, takasaritak man. Numan agbabawi, apayakas lang masurun ka. Iso ti makidan na, saan kat asika, dalmasyo. Agbabawi nga ta ni Jenny, ang makikalaysa. Papagayam, di uliwayan adenggan, di tuloy te seryetayo itaalawas ana paulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nagtulagan da Dalmasyo kan Jenny. Nga aramatan da ni Alex, babaan iti panag-asawa da. Tapnula ang maala da ti tawid. Nagpatulong ni Florentina kan ni Alex, apagbalinan na anaan-anay a babae ni Jenny. Iti may sang aldaw, inawis ni Alex ni Jenny ang mapanagpasyar. Kat dita, naibaga na tiriknana. Sinungbatan mo't ni Jenny nga oray sumkad tiriknana. Tapno maitad ti tartarigagayan na atawid. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ana paulwan. Tawid, dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Narigat met apilitan tayo.
tabukod na a desisyon da ita. Ayan na ya, takasaritak man. Numan agbabawi. At dakarbangan na, ta isumat ti makidan na. Saan arumbang amasuron ka, Dalmasyo? Nagmayat? Sa itag, babaway. Ay, napananaya ka bagay. Napandan iti restaurant ka ni Alex. Ay, mapaanak mo ijay. Ay saan kan amapan ijay? Ah, Urayam ida nga agawid dito'y balay. naimbag ta si Mang Petkan. Kasarita ka man, itinalapat. Anda kayo matgayam tatang. Kasangsang putyo ka di. Itayak pa'y bigat. Saan kayo anadanon, tanapan kayo kanaw, iti restaurant. Adda ka di napatag nga ibagayo. Tanagluwas kayo pa'y ngayon may titon. Napatag unay pagtutulagan tayo, ti kasaryaw. Tatang, saan ka di amabalin nga ibabawi? Ay no, ipabawim, awan matawid mo ko ni Antem. Apay di ka masayangan. Sige man langan. Ipaanul kong tumat lang ha. Nay, pari Dalmas. Naggapuam. Itakid ya ginom. Ay kainta Anda may igatang ta, tayo ni kanak ni kabagis kaw. Anda man hindi igatang ta iti ara. Nagmayatan ti adda kamsat na abak nang. Kasta ako mama iti. Sino isupay nga ron ti makaamaw iti panagkalay sa dajinay. Anya, imanugot ang makikalay sa ni Jenny. Kawan na, anya pa'y ngay. Pinilpilit ko, tapno sumayaat mo ti masakbayan na. San kahit nga grigrigat iti agnanayaw. Umadanimot langan ti kalaysata, Jenny. Nayapuran sa matikalay sata. No agkalaysatan tumatlaang, apay pay lang ibaybayag ta. Imbag tapno maadaan ta adagos iti anak. Anya? Anak? Saan ka di nga anak, ti numero 1 amang kompleto iti pamilya? No mabalin, sa anak pa'y kumangag anak adagos. Sa anak pa'y anak kasagana. Sa nabali ta di kan tumatbaybayan. Ipay ko amin apamatagkukan ka. Sa anak na irresponsable nga ama. Apay, adda ka din anak mo. Taibagam asaan ka nga irresponsable nga ama. Intunad danton anak ta, ti kahit ko asawan. Itan sala ang anaginom dagiti nobyo ken nobya. Naibasan da mo ti minom iti imported nga ara. Sa dino ka di asil, iti pangipanak kadakwada. Di tanalawlawa asiled kabagis. Kadwaan ni Jenny, takadwaan met ni Simon, ni Alex. Ay, Simon Baraw, sige mga raw, ipantay da iti silida tanapartekdan. Ay, agdungdung sa adan. Sige tata, ipantangarot ida iti silida. Ida mangaminan na kontrol ti minaw. Nagsasaruno mangamin ti imported nga arak. Pagarup na siguro asa na makabartek, tata. Diyan muda ka ladies drink. Kasanaw, nagpinaado damat iti ininom. Inibusamot na iti agasawa ti arak iti lamisaan da. Nabartak da nga agpadpada. Iso anay jay, impanda idan iti silenda. Aghani munda anabartek. Kaslakastad, friend. Malagip ko kat nga rod, day di asawak. Ijay burakay tinangipanan na kanya, kalpasan ti kalay sabi. Uray da kami mat iti asawak, friend. Burakay mo tinapanan ni. Mayat alagipan tinapalabas. Ang naikupinan, akas pakalaglagipan. Pingay! Awan mo itong tibadok. Hoy! Anya tinaramid mo?
Apay asya arakop ka kanya. Apayan. Saludsudam ka di pa'y laing. Apay mas daw ka. Awan mo't tinagtulagan ta nga agkaida ta kalpasan ti kasar. Rumbang ka di pa'y laing nga pagtulagan ta dayta. Saan ko marumpong nga inaramid ta dayto ay, Alex? Ne, apayan Jenny. Pagbabawyam ka di tinapasama. Tagasawa tamatan. Saan ka di ngayon bagak? Sa anak pa anak kasagana nga ganak. Biyamat imbagakan ka saan ka baybayan. Dita ka manlangan. Di nagsusurutan, no? Oh, apay nga da ka dita sofa, balasang ko. Rumbang nga da ka iti seledyo nga agasawa. Ala, agsublikan ijay seledyo. Apay arin mo kayo, auntie. Iminumakla ang balasang ko. Ang mas daawak, tapay nga da ka iti salas. Kuha nga minanti. Salimuutan ak. Sorry, Marak. Iyon mula ang teerkon. Ala, ingkakit din iti seledyo nga agasawa. Sige, auntie. Saan arumbang nga panawam ti asawam iti seledyo? Saan ang anak man ti kasta babae? Apay akas la nagsangit ka. Ha? Kuha. Saan matanti? Saan ka nagsangit? Sige nga rin, auntie. Agsubli akong iti silid mi. Oh, sige, balasang ko. Maturog ako may tiso pa. Nung pinagsublinak mo't ni auntie dito silid. Apay, kaguram ka di tinapasamak. Agpada ta itay anabartak. Apay nga rin ginundawayan na. Saan ka ginundawayan? Asawa kan. Salbag kit diti kastoy. Maturog takit din. Saan ka kumangagpuyat? Diyak makaturog. Apoy tinaramid mo. Sorry. Ay-ayatin ka ngamin. Ngam saan ko mat siguro apakabasulan ti naramit ko. Kung ano kayat mo mat, tay marakop ka mat kanyak. Ha? Nabarta ka. Diyak ka mo tinapasama. Inarakop ka kitin. Sonot. Nairot to pa'y ti arakop mo kanyak. Muston. Diyak kayat amang ganti bakam. Awan ba't siguro ti panggapwan ni kabagay sa adimang tad iti ipatawid na ken ni Ginay. Naragsak nga ta ni Ginay. Napilitan laang anak ikalaysa, gapo laang iti tawid. Bay, abday ta ragsak-ragsak dita. Tinaskan kat bumaknang, dalpas. Ay, umay da kumamot po masyar dito ibalay, ah. Ay, agawid da gijay no tapos. Ay, daki asawa adi na oras ti anak ta. Imbaglakit day ta nasingpo ti asawa na. Nakunan tupay ni Ginay nga mga no saan da nga agbayag. Ay, nagar-aramid kayo kat nga ron iti saan nga umnaw. Apay kumaasaan nga umnumay. Madanon to ti panawan nga itid ni kabagay ti pasdag ti ni Ginay. Madayo ka man. Hindi nakasasid ka. Ne, apay nga inapot mo ti agong mo. Kanapay ka di akanayon ang nakaungungot ka. Ay, tsaka mo. Naangot ti panagangot ko kan ka. Ne, apay nga agbakwar ka matan. Kunak ngamin asaan kang umasidag. Agbakwarak na maangot ka. O sige, agaplagak nga rin di tadatar. Siganti maturog dito'y kama. May mayat may. Makadulukak na maangot ka. Umayak man. Ada pagsasaritaan tayo. Mabit lang, ante. Darasang na ikatanday ta aplag mo dita baba. O may kadito'y kama. Darasang makita ni ante asabali ti dam. Baya mamakita na. Isumat tipod no? Darasang ko nanay. Di nakapagpungtutan. Sana tumot la pagsublin into nawan ni ante. Saan ka kadya sumrakita? Aldawan.
Nakadigosak pa yan. Nasakit yung ulo. Makabakbak ko, anak. Sakit. Maulaw pa eh. Nan, dapadapan ka man. Ang mga nuwad na gurigor mo. Saan ka mata nabara? Awan tinasakit. Basta naglaladutak. Ha? Ipan ka iti doktor. Tap na masigod. Ha? Doktor Adagos? May kato siguro dito eh. Ano? Umuna ka lang ni Geris na ron. Awagan ka inton madamdama, ah. Tamuak ti kasasahad mo. Unan. Inkan. Tama nga numaladaw ka. Sige nga, Rod. Iturog mo pa'y. Tamaululaw ka ako nam. Di kagdanag. Masapak nga agawid inton malam. Apay akasta ta itsorab. Di kakadisumrak, iha. Diyak maawatan ti bagik anti. Makabagbak mo anak. Ang nalaladutak. Kanya sakit yung ulo. Maulawak pa eh. Oh. Amangan no aginaw kan. Kasta ka no kat ti aginaw. Saan amaw awatan tirik na. Anya? Ang ginawak? Saan mo ba Anya ti ko nam, iha. Jack na awatan. Ay, konti. Sige, mapanak pa iji silid mi. Kaya ko tiyagin na. Sige laeng, iha. Nalabit nga aginaw kan. Saan ka mabalinda ito eh? Ang ginawak ka din ang paiso. Ay, salbag tigas to eh. Kagurak day ding, Alex. Hello? Opengin mo ka. Kumustahin ka, ah? Maululaw ka kadipay? Basol mo day to eh. Kuna ni anting ang mga naginawak. Anya? Aginaw ka? At danto nanak ta? Saan ka maragsakan dita? Tamasurunakan ka. Di mo ko naasyak ti pag-ininawam. Ay na, di pa ikat kaing ingas ko apermiti anak ta. Eh, paisit ka! Kagurgura ka! Dapak malangan ti cellphone. Saan na mo pulinda ito eh? Asla naragsak ka, Mike. Anong ibabay ti cellphone mo? Ah? Apay, asinot nakasaritam. Aginaw san ti asawak. Ha? Isumat lagayam akanayon nga agungat. Taginaw gayaman. Sapay kagurgura nak. Kunada, Mike, ano asino ti kagurgura ti aginaw? Iso ka no ti karoprupa ti ubeng. Di sakto nga ron ti karopruba ti putot ko. Ay, kauwan siguro paray. Kaduan na kastakait. Nuan niya, tinaginawan da, isaw ti kay ingas ti ubeng. Agpaiso nga tadeta. Mangipakita anaan-anay ababae ti asawa. Sana mabalin nga ipapilit na nga isukit lalaki, paray. Uwen paray. At dayamot lalaki nga agsikog. Iso amakunak, apudpud no ababae ti asawa. Hello, nakaawag ka ma, Ginay, anak ko. Yak kayak ti kastoy umapaspasamak na nang. Apay ka day, anak ko. Anya ti saan mo akayat? Ang ginawak ka no. Ha? Ay, di ka nasaya at anak ko. Ay, adanton anak mo. Yak kayak na itinanang. Ay, nakakatagkikyat ditan. Ay, pakpakawan. Nagalasakitaon di masigog. Ay, yak kayak ti rumar. Yak kayak na makita na kadakkel ti tiyan ko. Gapo ka di, taipateng mo alalaki ka. Day tay tanti ebidensya ti kinababaem, anak ko. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan edenggen, tituloy te seryetayo itaalawas a napaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center.
iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, imanugot matlaangan ni Jenny, ang makikalaysakan ni Alex. Iti aldaw ti kasarda, nabartakda, kat dita, insarakda ida iti kwartuda. Kasta unay asuron ni Jenny, idi nakapuot da itoy. Asi aarakop kenkwana, ti asawa na. Uray kasano ti surun na, di na impadlaw ken ni Antina. Iti panaglabas dagiti aldaw, aginaw ni Jenny, masuron mananda itoy, tapampanunutan na, no kasanulangan ti itsura na, no dumakkelan ti tiyan na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anak! Nanang, pulos ajak kayat na ito eh. Day tagat agkikiyad ditan. Pakpakawan, nagalas ang kitangan ti masikog. Diyak kayat ti rumor. Diyak kayat amang ti tadak-adakal ti tiyan ko. Gapo ka deta ipeteng mo alalaki ka. Dayta itan ti ebidensya ti kinababaem anak ko. Diyak kayat nanang. Ngam, anak mo dayta. Di ka kadimaasi iti sikugmaw. Di pala na ipasgay, katkastan ti ibagbagam. Sige nga ro din nanang. Bye. Bye, anak ko. Daytoy kat tinaganganab ko nakikalaysa. Nga uray saan ko humamat ang kayat. Anya nga'y tima ko na dagiti babae nga inaram ko. No makita dak ang masikog. Ay, buisit kidi. Day jay tumag ngamin nga Alex. Kagurgura. No katamad diri daw, iha. Di ka pa'y rimwar, anangan. Madi ka dilata tirik na. O, nanti. Diyak pa'y kayat tirmor. Anya ka di ti kayat mo akanen. Tapayag ko, iti katulong. Sana ka mabisi nanti. Diyak kayat timangan. Rumbeng, amang ipaunag ka. Uray basit. Inton kuan, agolser ka. Umayak tulatan ijay ko sina. Numabisinak anti. Laglagi pam, Jenny. Saan anasalun at ti anak mo, no di mo aywanan tabaghin? Di ka kanumat mangmangan. Anya ti kayat mo akanan, taigatangan ka. Darangidangan amanggang. Kun aramang abugong. Ha? Ang saan mat atsimpo ti mangga ita? Dinamag mo no anya ti kayat ko ang kanin. Isungay baka. Sige. Mabit lang nga rod, Inakagbirok, barang adama sa pulak. Saan ka sunang sangpada? Nawan mangga! Itay pa yan, nakita ka dito'y palengke Apay, nabirbiro kang paray. Pakasarakak nga tanga itinaata amangga, bro. Ay, sos. Day takit tirigat na ita. Agbiro ka iti prutas. Asaan namit apanawin. Pangalak na ingata. Apay, awan ka diti bunga ti mangga ijaway? Ayaw na niya. Padasag man gayam ti agdamag. At anay awan ang nagbunga amang kaijay. Wala. No awan, mangkita ka iti sa bali analsam a prutas. Ay, sukit ti awit mo. Ay, agyaman ak itinsingasing mo, bro. Tatang, saan ngamin anang nangan ni Jenny? Mangga ti kayat na akanain. Awan ka diti bunga ti mangga dita? Di mo lapari to, mas tiyan mo ka nagbunga ti manggana. O sige, mangarkilak iti pagluganak. Umayak dita, tainta gumatang. Ay, ipabigat mo barok, tarabiin. Itaan tatang, imbaga ni Jenny asa anak kanu asumangsangpet no awan manggang yawid ko. Ha? Ay, unay ka daitan. Ay, sige.
Urayan ka, taintay di balay da pare Tomas. O sige, umaya kon tatang. Asino tinakasaritam iti cellphone. Mangga, kun kunamat. Ni kano nga rod, Ginay. Sana nang nanganta mangga ka no, ti kayat na. Ay, pangalaan na nga iti mangga ita. Naira na mga dasagay sa abunga ti mangga ni pare Tomas. Umay ka no ni Alex ita, taingkam gumatang. Ita arabi eh. Wen Tako na kano ni Ginay, asaan asumang sangpet ni Alex no awan ti mangga nga yawid na. Ay, sus. Ay, nagin inawak. Ngam saan akasta? No siyak ti baon mo iti rabi ama pa nagbirok iti prutas. Nga saan nabot at chimpaw? Aha! Duray awang bait. Mangan kanto ano adda? Nay, apayan pare. Rinabrabi iyo matimay dito'y balay. Ay, umay kami man gumatang iti bunga ti mangga, paray. Iti kastoy nga oras ti rabi paray. Pangasyo, tata. Adda flashlight ko. Mabalin ka di ngayon tayo mangsukit iti mangga. Angam nagngato ta mangga barok. Masapul nga ulyem. Kabalak ti umuli, tata. Adda lakid di mayawid ko amangga. Malangarod Mapantayaw iti poon ti mangga. Adda ijay igid ti talon. Ay, agyaman ako na tata. Kunak no awan masapulak amangga. Ay, nakasanon nga no saan nagbunga ti mangga ni pare Tomas. Ay, Sigurado adak kalapari ko, tatang. Adda kadimot na alayo ang mangga. adda. Ay, ni Alex pa'y ati mulay. Ay, nakarumat ti kasta. Umulay ti rabrabe eh. Ay, tinadumalaang ipabigat dan. Saan mat nga emergency? Ay, malagip ko man. Patuluyan nga ta ni Ginay, timbaga na nga ipaanal nanto ti kasarda. Kanya pa'y laang ti sapulan na ni Alex, kana kasingsingpot a tao. Huwag nga rab, sa pa ipapilit na alalaki. Kanya nga ita ka nagsikugmay. Day tangarod kat. Ay, manuti kas ka di Alex, nga inayat na, ti maysa atong boy. Puno nga tangada panagayat na ka ni Ginay. Di naramiden day jay a sakripisyo, no di na ay ayatan. Umay kan, Jenny. Adda naalak amangga. Tumbigatan ang mga anak. Rabi ipay. Anya? Nagarkilak iti lugan. Imulyak arabrabi Ita, di mo matgayam kayat aganan ti insangpet ko amangga. Nagkunangamin nga inka mga arkilak. Kun umulit. Gimatang ka kumalatan ang ijay tsendahan. Nagbiro kak ijay tsindaan. Angam saan ngamin apa nagmamangga ita. Naira na laeng nga ada nagbunga amangga ijay away. Sagsagay sapay nga raod. Anya kumaito. Di ka mo't pinilit amapan. O sige, inak malamaturugan. Tanay, napuyat kan nabanugak. Saan ka nga mas asidag kanya ka? Agbakwarak tumanang. O di saan lang. Maturugak dito'y datar. Agaplaga kon. Masuron kan samad. Asino ti sana masuron? Nyamat ng tikastoy abyak. Saan ka nga daya mo duma? Diyak na awatan, tindaya mo dumo. Kukwam tinangig mo. Anya ti kunam? Diyak mangag ti bagbagam. Tikunak, di ka tumanagari. Takayat kon ti maturog. Nabanugak ang nagbiyahe kan imuli iti mangga. Urno sumsamot tan ti papeles, ti panangipanagan mo iti pasdag ka ni Jenny, friend. Indrugik pa'y laeng, friend. Kita, no maikarimot laeng, sakbay apermaak nga ikatkan ko na. Naibagam nga amangan no masikog. Pudno ka di matlaeng amasikog. Wen, iso amaragsakan ak. Ang sana pulo sa rumrumwar iti seled na. Ne, apay ngay asaan arumrumwar, friend. Day tangarod ti saan ko ang maawatan. Manipod na ginaw, ijay nalatan seled da. Ay, amangan no marigatan mo't nga aginaw. Kasta ti atap ko. Agmaymay sa kamot ang nagawid. Apay adi mo kadwa ni Alex.
Kapilitan nga iso ti agyan ijay kusina ti restaurant nanang. Awan ngamin kaduan ijay. Nagawid, tada ka no emergency. Ay, sumagmamano alawas. Madlawon ti tiyan mo. Sana na mailambang. Day tangarod ti pakabisita. Diyak kayat amakita da amasikugang. Anya ko matidagas na. Katadamat asawam. Amuyo man, napilitan akla ang anak ikanlay sa. Nga makita ka na singpot ti asawam. Di mo ka di pa'y nasursuro nga ayatan. Kasano ko mga agayatak ngay itilalaki nanang. Gapaw, ta ibagbagam alalaki ka. Adda ka di agsikog alalaki alaman. Buisit kit diti kaston. Masurunak at talaga. Kasurun mo ka di ti anak mo? Ay, napatag ti anak. Jenny, kumut-kutong kan. Mangan ka kuma. Anya ka diti kayat mo akanan, ta iso ti ilutok. Kasla kayat ko ti sinigang alamos. O sige, agtugaw ka pailaan. Ta ilutuan ka, barang kayat mo akanan. Nagrigat matgayam ti kastoy. Talaga kasta ka no ti agbalin nga ina. Nagsao ka manin itijak kayat amanggan. Apay kumaadi mo kayat amangag. Kat may sakan ton nga ina. Ay, diyakan mo kan ka. Inak manlaangan ijay silid. O sige, tayag kunto ijay ti kanam, inton makaluto ak. Oh, mangan kan Jenny. Madanagan ak itisan mo apan panangan. No saan agapukan ka? Awan ko maday ti arigat ko. No makaanak ka, makaginawa kanton. Manupay abulan nga isakbay ang mapasamak dito. Adupay arigat ti mapasamak. Ha? Sige, agan anos kalata. Talaga kasta. Nalaka lang ti mangibaga nga agan anos. Ta saan asika ti makarikrik na iti marikrik na. No mabalin la kumasya kung ti mangrik na iti dayta marikrik nam. Aramidak, saan mo't nga na mabalin? Nagsaya at kat kuman. Numabalin asublatam tinagmadi ang marikrik na. Sana bali? As-asikason ka met. Uray iti panangasikaso laang ti maitulong ko ken ka. Madlawan ti tiyan mo, balasang ko. Sumagmamanulang na bulan, may sakan nga ina. Ha? Ina, kunayo, auntie. Wala. Anya kumangay no di ina. Alangan mo't nga ama. Nagasat ka ni Alex, tanaanos kan ka. Awan matkit di ti maibagakin ni Alex, auntie. Ang agab-abuso kan sa iha. Awan tikas ka ni Alex kasingpat nga asawa. Anya ka di ti madlaw yung ako nam, auntie. Kunam ka di ajak makitkita ti aramidam kan kuana. Madlaw ko nga awan ti panagayat mo kan kuana. Pagpunaan nyo mat ngayon, auntie. Uray saan mo nga ibaga. Tamain imatangak dagiti mapaspasama. Hello? Asino ka di dito eh? Ha? Ospital? Ni Alex? Adda dita? Na-aksidente? Ay, sige, umay kami dita. Asino ti imawag? Ospital, kunam samet. Ni Alex ka no, auntie. At dito ospital, na-aksidente ka no. Sige, siya kun ti mapan. Tadi mo matkayat ti rumwar manipod dakkelan ti tiyan mo. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetay o italawas a napaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician,
Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Asino ti imawag? Ospital, kunamsamat. Ni Alex kanu, anti. Aday di ospital. Na-aksidente kanu. Sige, siya kung timapan. Tadi mo mat kayat ti rumwar manipod dakkelan ti tiyan mo. Saan, anti? Umayak mo't. Kayat mo itan ti rumwar? Ang mga noan yan tinapasamag kan ko ano. Adda ka no ti asawam iti ICU. Nakarungat at tinapasamag kan ko ano, anti. Nalabit akasta. Taapay nga iti ICU ti ayan na. Mapantay yung haruda, anti. Sige, agdiritsutan iti ICU. Taiso mati ko na dyan nurse ang nagdamagan ta. Unanti. At daytan ti ICU. Siya pa'y ti umunag, anti. Sige, balasang ko. Sumublatak inton madamdama. Awan pa'y puot ni Alex. Anya ka di tinapasamag mo, Alex. Apaya nagdardaras ka kanabi malasiw. Di mo kinita no at daw masidagalugan. Itapay tamariknak ti kinapatag mo. Sakas na'y tinapasamak mo. Hello, anak. Nakaawag ka mo. Nanang, na-aksidente ni Alex. Ha? Kasanohon? Adda kami gini auntie dito ospital. Adda ni Alex dito ICU. Awan pa'y puot na. Anya ka di tinadangran kan kuan, Di ka nung ulo na tinaypakpak, nanang. Naka-helmet mo. Sige, anak. Taumay kami dita. Bye! Agrubot ka ta mapantay di ospital. Day, apay ko mapantay di ospital. Apay, anda sakit mo. No nakakarkaranting ka ma. Imawag ni Jean, naaksidente ka no ti asawa na. Ha? Ay, apay ka no anak aksidentay. Ay, no ada mapasamak iti asawa na. Ay, sos, saan aparikot ti mangipaanal iti kasarda. Ay, nagdakas ka mo tani agpampanunot. Ha? Umay ka kadiwan no saan? Ay, wen, umayak tap no mapaanak mo iti balay ni Kabages. Inak dumawat iti kwarta. Kasta ka din ti kinadakas mo. Ada na aksidente. Ngam sabali mo ti adda di ta panunot mo. Anya ka di tinapasamag. Apaman nga inyawag mo. Nga adda kayo diti ospital. Imay kami adagos ka ni tatang mo. Bimalasiw ka no adi na kinita. No adda sumungad alugan nanang. Naipuruwak ka no iti motor na. Day tamat timbaga ti gayim na ani Simon. Ay, imbag no saan anapiktaran ti ulo na. Nasitis ka nanang. Barang awan nadangran iti ulo na. Imbag at naka-helmet. Nya imbag ta imay ka. Dasaya at mo tanda ka. Madanagan na kami nanang. Itinadamag ko ang aksidente. Malagip po ti panangas asikaso na kanya. Uray ka na yun ko asupladaan. Hello, friend. Nakaawag ka mat? Diyak pa'y makaumay di ta opisina. Adagamin iti ospital ni Alex. Ha? Anya ka diti sakit ti manugang mo? Na-aksidente iti motor. Kat adda iti ICU. Anya? Kat, kumusta itan? Adda pa'yla iti ICU, friend. Grabe nga rod no kasta. Sapay basikog ti asawa na. Wen garod.
kat itala amakitak. Sangit asangit ni Jenny. Kasta ka di, friend. O sige, taumayak tumot di ta ospital. Sige, friend. Day talaan ti ibagak. Bye. Bye, friend. Mangan ka mat, anak ko. Rumor ka dito ay siyaw tayong kamangan ay kanten. Diyak kaya't apanawan ni Alex, tatang. Kano di ka pa'y nangnangan. Kaya't ko asyak, ti mo na makita na. Intun makapuot. Bagman, kasta ti mariknam. Kano ka gurguram sa ti asawam. May kawak, tatang. Kanayon nak ngamin nga si Kaswan. Itataadan dito eh. Kailiw ko ti panangas asikaso na kanya. Apay, tila panangas asikaso na ti kailiw maw. Mariribo ka ng tatang. Diyak mo. Diyak mat kaya't amapukaw ko ni Alex. Itibiyag ko. Kumustan ti manugang mo, paray? Ay, at napay lay di ICU. Ha? Kaano lang di umay na matangan iti mangga? Ita, na-aksidentay? Ay, huwag nga ron pa aray. Ay na, kasla pagdarik ma, ti pasamak. Kahit awan ka di ti anyaman na iti anak mo tinapasamak iti asawa na? Anya, kaya't mo asawain. Saan ka di napilitan lang ti anak mo anak ki asawa? Kasta ati pagarup ko ide. Hanggang saan ita paray. Ay nasangit asangit ti anak kaw. Anya? Sangit asangit? Gawain. Jak ni namnama akas jay tiyagbalin a reaksyon na. Apay nga rod nagawid ka ngay paray. Adda ijay ni bakit. Nagawid na ka. Tadagita ngay mo dingwin may. Awan mang pakaan. Kumusta ti asawa? Anya ti ko na ti doktor? Diyak man mo. Kunamit ti doktor nga awan ka no ti damage ti ulo na. Manunal daw nga di pa'y nakapuot? Dahil nga ron ti pakas daawak. Nagbayag. Idinto tako na ti doktor nga awan damage ti ulo na. Pa'y ngamin. Adi nakinita ti makanawan na. Sakbay abim malasiw. Dahil nga ron matikon ko na. Oray anya pa'y ti bagbagatay o. At aditan, napasama ka. Amom, sakbay napasamak ti aksidente. Adda nadlaw ko kunkwana. Nagliday. Dinamag ko, di namat ibaga. Secret ko na naman. Amok asyak ti parikot mo, Alex. Pakawanan na, Alex, asawa. Diyos ko, ispalam ko mati asawa. Ikarit, saan ko nasupsup na daan? Alex, pangasim, lumaban ka. Numangmangag mo, tibagmagag. Oray, ikutim lang, kumatiramay mo. Pangasim, Alex. Di nagkumapanawan. Ay, ayatan ka, Alex. Di ka kumaunay sangit asangit, Jenny. Amang hanoan niya ti mapasamak ka. Nangrunak at masikog ka. Ang asiyon ti, tulungan dak ngagkararag. Diyak kaya't amapukaw ko ti asawak. Well, uray saan mo nga iba ka? Talagang ar-aramiden mi dayta. Agyaman ako na yan ti. Adain sangpet ko amakan. Mangan ka kuma. Uray basit laeng. Tapno adda pamigsam nga agpuyat, nga agbantay. Di matla makapuotan nanti. Kaya't ko makita na kumakanayon amang bambantay kan ko na. Saan ka kumaunay nga agdandanag? Kunak manen. Kaasi ti sikog mo, no maapektaran. Papanam ka di manayin, paray. Iti ospital pare, tayo nakmasarungkaran ti manugang kaw.
Masikog gayam di anak mo ani Jenny, paray. Wen, Saanin ang mailibak ti kinababae na. una. No apay met nga dakasta niya paray. Anya akas tati kayat mo asawan? Babae ti kinatao na ngem tirik na naglalaki. At dakadakwada day ta. Sa bagay umana mo nga kitim pagama. Depende day ta iti tao. Kas ni Ginay, nabayagan nagtignay akas lalaki. Ngem ita ka masikugan. Agsipaw ta babae ti nakaparswaan na. Nagtignay laeng alalaki. Addaw iti mangga anak. Ginatang ko ni pare Tomas. Tinayon tinapan ginagara ni Alex. Ngoray rabrabi, napan. Maitid na lang, ti kaligagong ko. Wain. Ay na, oray rabi ko napan ija away. Ngam iti simangpot. Saan ko akin nantin sangpot na? Anya, kasta tinaramid mau, ay pinarigat mo ati asawam. Diyak man ang mo tatang. Naglablabos iti asawa. Ingay takat at dapay iti ay siyaw nga awan puot na. Oras sakit tinagam timpapay ko kankwa na tatang. Na po makonsensya akbait ka po iti plano ta anak ka. Wan nga rin tatang. Oray maditi planot na. Inaramid na lata ti pagrabangan na kanya. Sika, inaramid mo kadimot ti pagrebangan. Dahit na nga rin ti pagsakitan tinakam ko, tatang. Saan ko nga inaramid ti pagrabangan ko na kasasawa? Anya ka di ita ti planong, friend. Kasaukon ti abogadok, friend. Madlaw ko, kat naan-anayon ti kinababae ti kaanakak. Pagkunamot, friend. Idinagsikog kan idinaaksidente ti asawa na. May pakita arik na ti babae tirik na na. Saanen arumrumwar akadwa na dagiti rupat kwarta a babae. Kasta kadi. Huwan, panawanan tapno ited ko ti dakkel apasdag. Adakan kaday ta, friend. No insar den nalakit din ti bisyo na. Pinabantayak itinalimad, friend. Kat saan mo't tananap-napan kadagiti sigod nga ayuyang na. Nagnakam siguron. Taamo na adandanin agbalin amay sa nga ina. Di nakalipay mga Alex. Pangasim na di nagpampanawan. Ikutim kumamatan at tiramay mo numang mangagnak. Ay, ayatan ka unay, Alex, asawa. Nagkutin tiramay ni Alex. Ay, mabit lang. Inakayaban ti doktor mo. Mabit lang, Alex, ha? Agpaiso ka di tinangay ko itay. Ulit man, Jenny. Makasaukan, Alex. Agyaman na kiti Diyos. Nangag na ti kararagmi. Kayat ko ang mga gantim bagam itay. Nangag ko. Ngam kasla nakaturugak. Ngam nangag ko. I love you, Alex. Agpaimbag ka. Tap na makawit na yun. At daditarwar na tatang kananang kan Auntie Florentina. I love you to, Jenny. Gapo itayat mo. Ikagumahak ti agpaimbag. Para kan ka. Kan iti agbalintong anak ta. Ikarikmat nga ayatan kan pagserbian ka. Aramidak ti pagrabangak kas asawa kan ina. Ti agbalin nga anak ta. Gapo tanapaneknekakon anaan-anay ti kinababaim. Napaneknekakmet anagbaliwan ti kinatumboy mo.
Itad kun ken ka tidakkel apasdag. Kat sapay lakuma, tasalimot-matan yo. Agpaiso ka di, anti. Ikarit ngagbalinak a responsable nga ina. Kan asawa, tapno na saya at imasakbayan ti pamilyak, anti. Wen, balasang ko. Kasta tinasayaat. Nasayaat ti masakbayan ti pamilya. No agdinanggay ti agasawa, amang isakad iti masakbayan ti pamilyana. Agyaman kami unay, anti. Kat, ikarit, saan kayon to abaybayan? Aging gaabumakat kayo. Agyaman akmet, balasang ko. Sa anak anag kamali, anang ipatawid ken ka, iti dakkel apasda. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryetayo itaalawas, anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti inkay panang tarabay.